estamos viniendo del cole, son las 4 y pico, ¿verdad? Sí, obviamente. Esta es mi segunda mejor amiga, Stacy, Hola. la que no pudo venir. Sí. Tuvimos la suerte. Y pues vamos al chino. Pues os queríamos saludar y presentarla. Bueno, estamos entrando en el chino. Y pues hemos hecho un nuevo video. Ay, entra. ¿Qué nos compramos? No sé. Bueno, espero que quiero tener más suscriptores de 5, porque tengo 5. Ya, de What más. to say? Como 30. What to 100. say? No, tengo 5. Solo que tengas más, ya, como 30. Quiero tener más. Venga, suscribíos y darle like al vídeo. Sí, eso. Like porque no os cuesta nada. Es verdad, solo es una mano y ya está. Ya ves, una manita, sí, suscribir. Y un punto. Bueno, nos vamos, chao. Bye.